بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد. الأربعون الجهادية аьлла долу жайни тӀера бархӀалгӀа хьадис ду хӀара. عن أنس بن مالك رضي الله عنه قال. Анас ибн Малика дийцина хьадис ду хӀара. Анас ибн Малик Пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, сахьаби ву иза, Пайхамарца дуккха хан яьккхина ву иза, 10 шарахь цуьнан гӀуллакх деш жима волуш дуьйна, уггар хӀума дӀалоцучу хенахь, уггар кхетам хӀума а чӀогӀа хуьлучу хенахь, цу хенан чохь и хан яьккхина цо элчангара, цундела дукха элчангара хӀума Ӏамадина цо, дукха хьадисаш Ӏамадина цо, элчан хаза хилла долуш долу гӀиллакхаш Ӏамадина цо. Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, шен хьокъехь доӀа дина хилларг ву: «Я АллахӀ, доьзал сов бехьа цуьнан, даьхни сов дехьа цуьнан», – аьлла, сов даккхахьа цуьнан аьлла. Цуьнан дуккха а доьзал хилла, цуьнан дуккха а таро хилла Анас ибн Малике. Иштта Пайхамарца, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, цуьнан нанас дӀа а велла, элча Мадинате хьавеанчу хенахь, цуьнца хан яьккхина ву иза. ЦӀаллиг цӀа ша и хан йоккхучу хенахь Пайхамарца, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, цкъа а Пайхамаро шега вон дош аьлла, халахетийтина доцуш, я ша дина долуш долчу хӀуманна иштта хӀунда дина ахь, я ша ца динчунна хӀунда ца дина ахь аьлла, цкъа а шеца шога хилла вацара боху цо элча, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, элча вуьйцуш, цуьнан куьцаш дуьйцуш дуккха хьадисаш ду Анас ибн Малика дийцина, АллахӀ реза хила цунна. Цо дийцина хьадис ду хӀара: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم, Делан элчано элира: جاهدوا المشركين, аша мушрик нахаца джихӀад де, بأموالكم, шайн даьхнашца, وأنفسكم, шайн догӀмашца, وألسنتكم, шайн меттанашца, шайн маттаца. Кху хьадисо гойту, мушрик нахаца джихӀад де аьлла, омра ду хӀара Пайхамаро деш, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. И омра АллахӀ Дала Къуръан чохь Пайхамарга дина иза: يا أيها النبي جاهد الكفار والمنافقين واغلظ عليهم. ХӀай Пайхамар, боху Дала, хӀай Пайхамар, ахь джихӀад де ахь керста нахаца а, мунафикъ нахаца а, шога а хила хьо цаьрца, буьрса хила хьо цаьрца. Церан боьрза меттиг жоьжахате ю хьуна, вон боьрза меттиг ю хьуна церан. Керста нахаца деш долу джихӀад куьйгаца хуьлу, тӀаккха даӀват, уьш дине кхайкхарца а хуьлу, тӀаккха мунафикъ нахаца деш долуш долу даӀват, мунафикъ нахаца деш долу джихӀад, яъни иза, мунафикъ нахаца деш долу джихӀад иза маттаца хуьлу, тӀаккха дин чуьра араваьлла, куфралле ваьлча, иза куьйгаца а хуьлу. ТӀаккха АллахӀа боху, Пайхамар боху, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, кху хьадисехь: аша мушрик нахаца джихӀад де аша шайн даьхница. ДогӀмашал дукха даьхница бохуш даьхкина ду аяташкахь, шайн даьхница джихӀад де аша, шайн даьхница джихӀад де аша бохуш. Цо хӀун гойту? ДжихӀадана дуьненан даьхни, рицкъ, ахча хӀума чӀогӀа оьшуш хилар, хьашт хилар, и гойту цо. ХӀора а гӀазот Пайхамаро, Ӏалайхиссалату вассалам, гӀазот ду хӀинца хила дезаш, гӀазотан тӀаман кечам бе, шайгахь долу-долчо сагӀа ло олий, кхайкхар деш хилла. ХӀора мо кӀеззиг бен яцахь а, хурма бен яцахь а, яхье охьаюьллуш хилла Делан новкъахь, Делан новкъа дӀахьажийта иза. ТӀаккха таханлера де кхаччалц иштта джихӀадан ахча оьшуш хилла ду. Цундела муджахӀидаш шайна ахча деза, дуьненан хӀума деза, джихӀад дӀадахийта аьлча, и бохург дац уьш дуьненан хӀуманна тӀаьхьа а бевлла, ахчанна тӀаьхьа а бевлла, ахчанна дуьхьа и джихӀад деш ду бохург дац иза. ДжихӀад дӀа ца доду, тӀаккха къаьсттина вай замангахь керста нахана дуьхьал латта, царна дуьхьал ницкъ латто дуккха ахча деза, тӀаккха герз деза, тӀаккха кхидолуш долу дукха-дукха и хӀуманаш, тӀеман агӀор долуш долу хӀуманаш, оцу хӀора хӀуманна ахча деза иза. Цхьаволчо олар-кх, ахчанна дуьхьа лелаш бу уьш, хьуьнхула ведда хӀун дан лелар ву стага, ахча ло дера лелар ву. Амма и къамел деш болуш болчу нахе ахь дӀааьлча, хьо лелар варий ахча делча аьлча, валлахӀи, лелар ма вацара, ара а ваьлла, шийла арахь цхьа буьйса йоккхур ма яцара, догӀанехь цхьа буьйса йоккхур ма яцара, шена ахча делча а. ТӀаккха и ахча хилча а, мел дукха ахчанаш хилча а, миллионаш хилча а, субхьаналлахӀ, мичахь духку иза? Хьуьнхашкахь, тӀаккха кхечанхьа, пустынешкахула, лаьмнашкахь, туьканаш ю царна, я развлекательный центраш ю царна сакъоьруш лелаш цу ахчанах. Иштта и къамелаш ма дуккха а ду, делахь уьш чот йолуш къамел дац, уьш деш болуш болу нах а мунафикъ нах бу уьш. Мунафикъ нах, шайн дегнаш цомгуш долуш болу нах бу уьш. Оцу хьадисо гойту джихад ахча оьшуш хилар. И ахча оцу джихадан оьшуш ду иза. И джихад дӀадахийта оьшуш ду иза. Пайхамар омра ду иза, аша даьхница джихад дойла аша. Цхьаверг хила тарло дуккха ахча долуша, дегӀан могуш воцуш, инвалид волуш, масалан. Цунна АллахӀ Дала дина дика ду-кх иза. Дакъа лоцуш ву-кх иза шен даьхница цо джихадан и ахча хьовзадахь. Ша могуш вацахь а, ша кӀелвиссина валахь а, ша лелалуш вацахь а, шен дуьненан даьхни дӀадаьллачхьана дакъа лоцуш ву-кх иза. Муджахидашца дакъа лоцуш, бусалба дин дӀахӀоттош дакъа лоцуш ву-кх и стаг. Иштта АллахӀ Дала дина дика ду-кх иза, хьайн дегӀаца дан хьуна йиш елла хилар, хьуна пурба делла хилар. Дуккха а нах ахча доцуш бу, делахь шайн догӀмашца къахьега дала цаьрга. Иза АллахӀ Дала дина дика ду иза, и лакхара даржа адамана далар. И АллахӀан новкъахь къахьега АллахӀо пурба далар, цу хӀуманна тавфикъ далара. Цул тӀаьхьа меттанашца джихад де аша боху пайхамаро, Ӏалайхиссалату вассалам, мушрик нахаца меттанашца джихад де аша. Маттаца джихад муха дийр ду аьлла хета тарло цхьаволчунна, иза дай хета а тарло. Амма Ӏеламнаха ма-аллара, цхьайолуш йолчу хенан чохь ахь куьйгаца, ахь хьайн дегӀаца деш долу джихадал чӀогӀа ду хьуна иза аьлла, маттаца джихад дар. Маттаца джихад дар бохург хӀун ду? Мушрик нахана, кафиршна, тӀаккха мунафикъ нахана, цара бусалбачу нахана юккъахь туьйсуш йолуш йолу шубухӀаташ, нахана цара шайн дегӀан лаамна тӀехь бохуш, динехь ду бохуш, цара бусалба дин бехдан цара лелош долуш долу хӀуманаш, иза билгалдаккхарца, и билгалдаккхар хир ду, тӀаккха жайна яздина хуьлийла цо, я хьехам бина хуьлийла цо цу нахана дуьхьал, я интернет бен яцахь, цу чохь статья яздина хуьлийла цо иза, муьлхха а долуш долу стагга, муьлхха а долуш долу дакъа, иза шен маттаца дакъалацар ду иза, кӀеззиг ца хеташ. Тахана гуш ду иза, оцу мунафикъ нахана, керста нахана мел чӀогӀа ца деза царна шайн дуьхьала, шайн боьхалла гучуйоккхуша наха хӀума аьлча. ХӀунда аьлча царна ца деза шайн боьхалла гучуяккха, мунафикъ нахана цкъа а дезаш дац шайн боьхалла гучуяккха, царна шаьш дика нах ду, тхо ду бусалбанаш, тхо санна цхьа а ваъ вац аьлла хила лаьа царна. Делахь, шайн боьхалла нахана гучуйоккхуш стаг хилча, и чӀогӀа ца деза царна иза. Пайхамаро, Ӏалайхиссалату вассалам, цхьана хьадисехь аьлла, оцу мушрик нахана и стрелаш тухучул а чӀогӀа уьш ду шуна дашца царна хӀума алар аьлла. Цундела цхьайолуш йолу хенан чохь маттаца долуш долу джихад а чӀогӀа хуьлуш ду. Къаьсттина тахана вай замангахь бидӀат охӀлу, ширкан охӀлу, тӀаккха массо а кепара йолуш йолу, и галевлла йолуш йолу тобанаша, хӀора а шен-шен хӀума кхайкхош а ву, церан аьтто а бу, царна маьрша а ду, церан возможность чу и кхайкхо. ХӀунда аьлча ша долу хӀуманна шаьш дай бу бохуш Ӏаш бу уьш, церан кхайкхо а, церан дийца а атта ду, тӀаккха церан бусалба стаг хӀаллакван а атта а ду царна, цхьа а хала дац царна иза. ТӀаккха делахь цу нахана дуьхьала болх беш верг кӀеззиг бен ца хуьлу. Миччахь меттехь а волуш волу стаг тахана СаӀудехь чубухкуш болуш болу Ӏелим нах, чубоьхкина болуш болу Ӏелим нах, масийтта 10 шо, 15 шо, 20 шо хенаш йолуш чохь бохкуш бу Ӏелим нах, церан боьха йолуш йолу тӀагӀут иза билгалйина аьлла. ТӀаккха АллахӀаниг бен шарӀ хила йиш яц аьлла, АллахӀан закон бен кхин закон хила мегаш дац аьлла дела, тӀаккха вон дерг вон ду, дика дерг дика ду алар бен, АллахӀ цхьаъ вар бен кхин шайн бехк боцуша чубоьхкина бу и нах. Иштта массо а меттехь а ду иза. ТӀаккха шайна дезарг дуьйцуш волуш волу стаг, цунна массо а возможность хӀоттайо цара, тӀаккха интернет чу а хӀоттаво цара иза, телевизораш чу а хийшаво цара иза, тӀаккха нахана иза воккха Ӏелим стаг ву моьтту, цуьнан дукха записаш хилча, цуьнан дукха видеош хилча, и дукха сих-сиха телевизор чу и стаг хийшош хилча, чӀогӀа Ӏелим стаг ву иза моьтту. Амма, валлахӀи, бакъдолуш керста наха, мунафикъ наха бусалба дин дийцуьйтур ма дац телевизор чу вахийна долу дуьненна паргӀат оцу стаге. Цхьанне агӀора кхерам боцуш керста нахегара, шена кхерам боцуш, мелло цаьрца дӀа а ийна, Цаьрца маьрша а волуша, цо дуьйцуш долуш долу дин, иза дин ма дац. Иза цара шайна ма-аллара, традиционный ислам ду иза, бусулба дин, ислам дин цӀена а ду цуьнах. Иштта, хӀара хьадис ду, пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам: «جاهدوا المشركين بأموالكم وأنفسكم وألسنتكم», аша мушрик нахаца джихӀад де, шайн даьхнашца а, догӀмашца а, меттанашца а. رواه الإمام أحمد, имам Ахьмада дийцина, Абу Дауда, Насаис далийна ду хӀара. ТӀаккха оцу шайх Сулайман Ӏалванас элира жайна долочу хенахь, ша хӀора жайна, и хӀора хьадис хьадуьйцучу хенахь, и хьадис довзийта, билгалдаккха атта хилийта, ша цунна тӀехула названи хӀоттор ю аьлла. Цо хӀокху хьадисан тӀехула хӀоттийна йолуш йолу названи: «باب أمر المسلمين بجهاد الكفار والمشركين ومحاربتهم». Иза, хӀара баб ду боху цо, хӀара тема ю, хӀара окху хьадис юкъайогӀуш, бусулбачу нахе омру деш, керстанахаца а, мушрик нахаца джихӀад де аьлла, цаьрца тӀом бе аьлла, اقتصاديا, политически агӀор хилойла иза, وعسكريا, я военный агӀор хилойла иза, وإعلاميا, я информационный хилойла цо деш дерг, царах муьлхха а дай ца хеташ, кӀезиг ца хеташ, бусулбачу наха бан безаш болх бу иза керстанахана дуьхьал. والحمد لله رب العالمين.